editan en el Palacio de los Deportes también con récords de shows y de asistencia en el año 2016 o 2015. Bueno, no me acuerdo ni cuál era el año. 2015-2016 editan Cabá OV7 en vivo. La gira más exitosa del año. 2 CDs más DVD. Incluye más de 30 éxitos. Bueno, con este show realmente se consagran como lo mejor del pop en español como grupo. Bueno, se reúnen con Cabá, que también los reencuentran después del periodo de separación de ellos. Y reversionan grandes éxitos. Cambian temas con Cabá y hacen temas juntos todos. En una etapa también Lidia y Mariana de nuevo embarazadas, las dos, no me acuerdo bien, pero entró Valia y Kalimba de vuelta en el grupo. Hubo fechas de este mismo show en la gira donde estuvieron todos, o sea, los 7 OV7 y los 6 Cabá juntos en el mismo escenario. Pero el DVD solo, es con los 5, con Mariana, Oscar, Lidia, Ari y Erika. Y Valia y Kalimba se sumaron después. Este es el póster ahí, todos en medio. Y esto me gusta. Muy bueno, muy buen show, muy buen repertorio, muy bueno todo. Bueno, María José, Federica, Daniel, Elapio, Sergio y... ¿quién me está faltando? René, ahí atrás. Bueno, la lista de temas de este disco, o los créditos, la lista de temas de este disco es muy extensa. Es un disco muy largo, parecido con el del Palacio de los Deportes de OV7. Ahí están los 12. Bueno, también tiene un cartoncito como nosotros. Bueno, como el Palacio de los Deportes y como 7 latidos. Bueno, este DVD solo fue editado en México. Trae 2 CDs. Casi al final, Vuela más alto, Antro, Tus besos, No es obsesión, Mai Mai, Te necesito, No me voy, Estaré, Florecitas, Un pie tras otro pie, Más que amor, Aún aún, Encontré el amor, Prohibido quererme. Amor estudiante, Pónganse en botas, Quítense tenis, Una ilusión, Shabadabadá, Magia, Medes de Cabá, Historia de una noche, Al pasar, La vida que va, Medley de Vaselina, Enloquéceme, Vive, Te quiero tanto tanto, La calle de las sirenas y Mírame a los ojos. La verdad que es imperdible este show. Y este es OV7 Cabá. Del año 2015-2016, realmente no me acuerdo ni bien en qué año fue editado. 2016 creo. Bueno, después del éxito de este disco, que batió récords de venta también para la época,